Pasian tawh kizopna hoih lo lua hinteh cih dan khawng in ah maw, i cih sangin ah, kong huh theih nading om hiam cih khawng maw, tuate khawng i kammal hi zaw leh pen i dam zaw tam cih khat. Amau min kigen lo, amau koi a teng cih kigen lo, amah pen aw tua nu ahi ve, tua pa ahi ve cih theih nading om lo ahih cianga, bangbang gen lecin zong koi a hong kigen khiatsak lo ding na, nang hihna maw, hong kigen khia lo ding. Hello, Huiva podcast pan khat bang mawk kik le lo ngei. Tuni in ah podcast bawl ding in ah Aizawl i va zinna sungah tu in ah i podcast ding hi leh tuni in ah i neih ding hi leh U Lian Dim tawh podcast i bawl ding a, U Lian Dim hi leh ama nasep in bang hiam cih leh ei mite sungah ahi zongin ah, a diakin ah hih India gam sungah ahi zong mare, hih Aizawl khawng ahi zongin ah a tuamtuam mare, lungsim cidamna tawh kisai pen ama nasep hi a, a man ding ciah a cing zaw in hong gen le mare, lungsim cidam lote bangci dan in ah hopih ding a kipan mare, bangci kikep ding, ei le ei bangci kikep huai, tua ciang hi lungsim cidamna tawh kisai mare, tua lamte pawl pen a kisam mahmah na cih khawng zong aman amau nasep ziate zong hong gen in cin ah, a diakin ah ei mi sung bangah tu hun cin hi tua, 2020 kim khit ciang bang hi leh khantohna hong tam ahih cianga tua nungah pen hong zui pen lungsim damlohna mare, a tuam, a diakin ah Malay khawng ahi zongin ah, Kawlgam khawng ahi zongin ah a tuamtuam ah ei le ei lungsim pua zo nawn lo a, leitung nusia cia kipan mare, tuate pawl tampi tak om ta mare, in ah tuate tungtawn ah bangci dan a kikem ding a kipan hih lungsim cidamna tawh kisai pen hong holim ding ka hih manun ah, a man i ci diam, hi a, tampi tak phattuamna ngah ding hi ciangin ah hih podcast pen a patpan a tawp dong hong na ngaihsak zote hong na ngaihsak ding uh ci pen hong thum phapha in tuni zong U Lian Dim in ah amau hun manphate sung panin ah ei a dingin ah, mipihte a dingin ah a hun manphate hong hawmsawn ahih manin ah lungdam mahmah hangin ah tun zong ama i a hun bek hi lo in ah ama thu, ama theih thu le late zong hong hawmsawn lai dingin ah nuam mahmah hangin ah tun amah tawh tukhawm khin ka hih manin ah holimna hong nei to nong ei cih tua hong zasak phapha ing ei. Lungdam ei U Lian Dim, tuni hun nong piak. Kei zong lungdam ei, hih banga hun hoih ka ngah theih in, hih dan a ei i theihnate hi zongin ah i veinate maw, nong muhpih siam a hun pha nong piak in angtang kisa mahmah ing ei. Lungdam mahmah ei. Na, tua leh tu zingsang, tu nai nih sak khin ci leng maw. Tu zingsang in ah hih podcast ma in ci ni maw, hih kimu ma. Bang khawng na sem a, na gim hia? Gim ci ciang bel hih a dinga bel hun kikhenkhia i cianga maw. In pan a i sep bel om. In tua ciangin ah, i tua lo bel ngaihsutna khong, i lungsim kizang maw. Hih a dinga kigingkhawlsa i cianga, in lungsim lamgim pen ci ni. Ok. Lungdam ei leh. Hih tun no na omna uh pen Aizawl mare. Aizawl ci lai. Aizawl tho ne leh nuam na sa hi nang? Nuam he, tu hun pen a nop laitak hi mah ei. Nipi, summer maw. Bei lian in tun khuavot hun kipan ding ei cianga a hun a nop laitak la vot taktak nai lo, lum la lum la nawn lo. A nop mahmah laitak, nang nuam na sa hia? Nuam sa. A hiang i bang a le i pai ngei lo mai tam ci lo. Khamtung a ei kham lam, ei khua lam khong ei le lam a to i cih pen e. Inn khat le khat i kihuana khong pen a to i cianga hih dan ciang khong to e. Tuni teng a te i cian paka to ve. Tua teng pen gentehna inn bang a nuai lam bang hi le kilele ding pen a om ten bel nopsa lel in cina tua bel na sia sa ing. Aw, ei mah ve hi lam bel amah hi ei khamtung, inn lam a khamtung sang bel tung zaw deuh mai thei maw. In a mun pen i step tampi a neih cianga tua pen a om khol lo a khatvei hong paina tia dinga haksa thei pian mai. A hianga hamphatna khat pen i khangto i ciama. Tua dan a om hanga kiom zo e, nop ai ciama. Kei zong ut dekdek ing e. Hong om sak pau. Ok. Ena tua leh i topic a pai ni na hi, psychology tawh kisai mene hi lungsim lam tawh kisai pen. Nang i tulaitak ahi lo maw. Tua mah a hi psychology tawh kisai nasep ma khong i nei leh nasep dang khong na nei a? He nei, Ci, hi ka sin lian bel psychology maw. Tua khit ciang hi a line a sem pah lo in maw. Tua ciang i project lamah hi women empowerment lam khong, tua ciang skill development lam khong, tua khong ah sem masa. So, tua ka sep kum thum bang ka sep khit ciang maw, hi a mental health lian ah sem pan. Tua le hi lungsim cidamna bek kisai pen hi nang hi lam pan a na sang pan na zop to ngiat suak ve maw? He, he. Tua le hi teng bang hi le, laitan hi le bang ciang tung? Hi psychology pen bel ka sinna sawt ta, ciang tan 10 ka man khit ciang 11 pan maw, a subject pen sin to in tua ciangin a 11 pan a bel i master, ka ci a core subject dan a bel kila lo ai hang a i sinna a subject khat a maw, i sinte khat a kila la to in tua ciang i sin to in, i college a zong sin maw, college a pen psychology general a core subject a la, tua ciang master ka sin ciang a main subject maw. Tua dan a la in a master a pen i specialization a pai thei ciang a, kei a ka specialize na pen applied clinical psychology. Tua tawh man. Tua tawh man. Tua le a thu in a hi psychology tawh kisai na sin ngiat pen kum bangzah sung ai tam? Kum nih le. Kum pawl 11 pan hi ven maw. 11, 12. Tua ciang college pen kum thum maw. Tua ciang master pen kum nih, kum sagih. Kum sagih sung maw. Okay. Tua le hi tawh kisai na nasepna le hi a diak a pen hi psychology tawh kisai na telna maw. A ding a na ci pawl 11 maw, tan 11 ciang a. Aw, bang a hi tel maw. Mi za tampi om ding e. Bang a hi sese tel. Ci khat nong gen thei tam? Ai ma ve. Ta khat pen i naupan lai khong a zong i lai lam a i paina ciang na om ai ciang a maw. Tua lai lam a themkhat i pai i pongman deuh ciang. Innkuanpih ten zong i science khong a la ding ang deih maw, science khong a la ding ang kideih in a, tua ciang a, ken zong ngaihsun in a ka la tam maw ci in a pawl 10, tan 10 i zawh ciang a pen i tua a subject i lak pen arts, commerce, science ci dan ang kikhen ta hi ven maw, 11 ko lam a i tan 10 i man khit ciang a higher secondary kici in a tua ciang a arts a tua mah om, commerce, science a tua mah om maw. Tua i lak pen i a phadiak in a tua i paina pen kizom to suak ci ni ei, lai i sim to leh maw. Tua i ciang a kingaihsut phat mahmah ngai in. Tua a zong innkuanpih ten a science la ding a ong bel ong deih mahmah uh. In ai hang a kei siamna, kei lunglutna ci ni ei, kei ka khuak taina lam zaw ka ngaihsut ciang a hi number lam khong a tai khol lo ai ciang a, hi number lam khong, tua lam khong a hi formula cihte khong a pai khol lo ai ciang a, tua la leng, ka laisim utna khong, tua lam khong zong ong buaisak zaw thei cih khat ngaihsun in tua hi man a subject pen ngaihsun sun e maw. In arts khong a zong subject tuamtuam om, lak theih tuamtuam om in a, tua lai a hi psychology pen ka lawmnu khat in ong hilh kha maw. Hi dan subject om hi ci in a, tua ciang a ken zong themkhat sim in a lunglut huai sa psychology ci ciang a i arts i hi lam bekbek kisim lo maw. Arts subject kici ciang a political science khong, history khong, tua ciang a hi arts subject dangte geography ci khong, tua dan ong hi masa lo zaw in a mihing lungsim puak zia ahi zong in a mihing khantoh zia maw. I naupang tung pan in a tua ciang in a i lungsim bangci khang ci khong, i khuak bangci khang ci khong, tua ciang in a hi i ngaihsutna tawh i lungsim kizop zia ci khong, bang ciang mihing pian zia ci khong maw, i mizia cihte khong, tuate khong i kisin hi a cih ciang a lunglut huai sa peuhmah e maw. Hi leitung sin ding hi lo, mihing sin ding hi ciang a, tua pen lunglut huai sa ngiat in a la maw. Tua ciang ka lak ciang a zong nuamsa pah e, kei zong lunglut pah in a, ka sangsiate uh zong sangsia dang bang sa lo maw. I pawl tan 10 ka hih pan a sangsia dangte tawh tua psychology a sangsia nu pen tuam sa ngiat. Tua bang hiam kong gen a cih leh naupan lai a ei, kei pen i a pau nam hi lo maw. I tulai i introvert ci thei siam diam a, introvert mahmah maw, mi khong zong kam tam lo. Kam tam lo. Mi khong zong hopih pahpah lo. Ciang kei bek a om khong nuamsa maw, mi tawh zong kinak khol lo ci ni ei, lawm zong nih le thum khong bek nei maw. Tua dan kei ciang a, mi tawh kizop pahpah ding zong haksa sa e maw. In tua dan a ki-om in a, a hang a tua psychology subject ka lak uh ciang a ka sangsiate bang ken hopih ngam ngei lo e. In a hang a aman i kizopna hoih tak hong neihpih maw. In a tua in a zong ahi amah a subject pen ka deih ahi banah tua a sangsia nu in a zong tua dan a hong hilh dan khong, tua ciang kizopna hong neihpih dan khong tua pen manpha kei a ding a maw. In tua ban a lunglut huai sa. In hih dan mi a na tuak kha ci mai ni, mi tawh kizopna khong zong a na siam lo, a na haksa a sa zong om, tuate a ding khong in a, le kei mahmah a ding a hoih sa lua e maw, kei ka kikepna ding a hoih sa kei ciang a, ken kisam masa pen, min zong dot ciang a, a tungtun bang Pasian huhna tawh a sem thei a ki-om maw. In min hong a tung a hih subject bang hang la na hiam ci hong dot ciang a, midang ka huh theih kei le zong, midang a ding a ka theihnate ka hop sawn theih kei le zong kei bekbek ka kihuh theih zong ken manpha sa lo ta ci e maw. Tua dan a, na cin a kei a ding a zong manpha i ciang a hi, sin a nuam sa ngiat. Ok. Tua le nang i, nang tua uk ngiat ci ni, nopsang in cia sin to ci ni, sin to in a master bang zo in a. Tua ciang e le nang i na ngah khit ciang na sep na tungtawn a maw, mi khawng tawh na sinna bek hi lo na zat taktak ciang, tua na pilna na zat taktak ciang e le na sin lai a le na zat ciang in a, na sep tung bang ci ni maw, i na mental health tawh kisai na sep tung bang a haksa hi a, a kipan a nopna kila haksana tua tawm bang ken hi. Hi, a sep taktak pen bel baih pah lo maw. I hang in a, i mental health tungtang lungsim cidamna tungtang hi zong in a, hi dan i gen ciang a, a tam i kitheisiam pahpah lo ahih ciang a, in a, tua hi man a, hi tungtang bang hi hiam cih bang maw i gen phot hong kisam. Tua ding a zong itna khat min ahihna tel ciang a, a gen ding zong hong pai ding hi zong in a, a gen dingte pen muhna ciang khat kinei maw, a lametna ciang khat kinei. Ei a pen a tamzaw a pen bang a cih a thei lo tamzaw ahih ciang a tua khat haksatna om. Tua ciang a, ei pau tawh bang hong haksa pah maw. Hi dan a kammalte khawng ahi zong in a, tua dan hong haksa in, tua ciang khat veivei ciang a hi dan lungsim cidam lohna, haksatna a neite pen amau lungsim haksatna nei hing cih pen kipom amau ah, hih pen kei ka natna mah hi cih pen amau bang a le, oi, Sang. Kisang. Hih lungsim natna a neite pen amau kisan zawhna pen nei pakpak lo ahih ciang a, tua pen haksa pian zel maw. Ka lungsim, amah le amah lungsim natna nei pen, kei lungsim natna nei hing cih pen amah le amah kisang zo lo. He, he, he. Kisang zo lo. Ahih ciang a, en zong i gen pat dan ding hong haksa sim zel maw. Khat veivei ciang a, ei kiang a hong pai, amau ut ngiat a hong pai ciang, amau a kithei ngiat a hih lampang hih tungtang maw. Lungsim natna tungtang hi zong in a lungsim cidam lohna a thei a amau hong pai uh le bel tua bel lem zaw. Lem zaw pek maw. Lem zaw pek. Ahi lo a, tua dan hi lo. Amau bel, amau nei, ahih hang amau bel kisang zo lo in, innkuanpihte khawng in a, na hopih ve hong cihte khawng tuate pen haksa zel maw. I gen ding ciang a zong ni lungsim lam haksatna nei hi teh ci leng kei a hai hong nong cihna mu cih khawng maw. Tua dan khawng tam ahih ciang a om thei zel in tua ciang a a natna mahmah zong khat veivei ciang a ei i pumpi tunga natna omte zah a a kisapna, a bang le kingai poimawh lo. Tel tel. Ahih ciang a tua khat in a, i thupi sak loh khat pen kikoih maimai e maw. Tua ahih ciang a tua thupi i sak loh khat in a, natna hong tun le zong phamawh kisa lo cih ding hiam khat a om maw. In a, a kikep ding zah a zong kikem lo maw. Tua damdawi zatui nek ngai cih khawng tua ciang a amau le amau kikep ding dan hihte khawng hih tuan lo maw, zuih hamsa sa. In a, i pumpi tungah natnate bel siavuante in a tuan na hin, tuan na hin cih leh zuih nuam maw. Ei a te pen hilh hang a zong zuih lo ahih ciang a dam hak maw. Ciang a a dam, tua a zuih lo ciang a, amau lam ah zong khanna om lo maw. Mainawtna om lo e. Tua mainawtna om lo ciang a, hong huh lo cih khat om zel maw, tua kikal pen hamsa thei mahmah. Ok, tua le i haksatna sungah ci ni maw. Na lung khong a kiat sawm ngei hia, a kei le na lung khong a kia ngei hia maw? Aw, hi ka sep tungtawn in maw? Na sep tungtawn in maw, na sepna tungtawn. Haksatna khong na tuak ciang a kei le ding a ci dan a. Amau bang lungsim natna nei in a, amau le amau a nat lam nung kithei lo pawlkhat bang. Cia pawlkhat bang in a, ding a na ci dan a, amau lungsim natna nei in a, a kipawh pen, amau le amau in a lungsim nat pen sang zo lo. Ai a lungsim nat pen kithei. Mi theih ding a aw ut lo maw, mi puah ding zong ut tuan lo in a. Tua dan khong na tuak ciang e maw. Tua khong na tuak ciang e le, ei bang ci ding a le. Na lung khong a kia ngei hia maw? Kia ngei lo vilvel. Hi kilunglut ei ciang a. In, a han dena kong gen pen haksatna lam maw. In a, i lawhcinna tampi zong, ei zong tha hong pia om e maw, i sep ciang a, i hong, amau mai hong nawt hong muh ciang a, hong gen uh ciang a zong maw. Tua khong in a tha hong pia thei mahmah. I khat veivei ciang a, amau zong hi ei kiang khong hong pai cin hi psychologist te kiang hong pai te pen. Amau i siavuan ngeinate maw, doctor ngeinate kiang khong a tam veipi na pai khin ta ci bang. In, a hang a lawh ngaihna bang a hih ding uh thei nawn lo, natna zong kithei zo lo maw. Tua bang khong hong pai ei ciang a, tua bangte khong hong pai ciang a pen, amau zong lametna khat tawh hong pai e maw. In a tua ciang a, a natna khong i na theih, i na telsiampih ciang maw, a natna khong uh, i na muhpih siam ciang a amau zong khat, a lung uh dam peuhmah maw. Tua ciang a, amau a zong mainawtna khong zong om zel maw. In, kei case khat, ka na khoih kha khat bang maw. Naupang hi na amah pen sau bel gen lo, gen kei ni na case bel maw. Naupang hi na, amah, ling gawp, lau gawp zel ci dan maw, a gil khong na gawp zel in a, siavuan kiang a va pai uh ciang a pen tua a natna, amau a natna pen a sunglam natna sa maw. In a, ai hang amah, tua a gilpi khong operation nei in a, ai hang a, a natna pen suak kik, suak kik zel ai ciang a, tua pen dam thei lo in a, tua ka va mu kha ci ni maw. In a tua a va kimu kha in a, kikem maw, damdawi khong zong, zatui khong zong ne, tua ciang in a, amah, kikepna ding dan khong zong hilh maw, a innkuanpihte khong zong tua dan natna hi ci dan a hilh in a, amau zong sang thei bilbel in a, amah a zong tua kha thum khong bang, kikep khit ciang a, mainawtna hong om ahih ciang a, a innkuanpihte zong lungdam peuhmah e maw. In a tua, na nasepna khong uh, na nasepna uh, tua na nasep uh pen, Pasian thu maw, a gen i zah in a hong ngaihsun ing ci, Pasian na sem maw, mi a huh, mi a damsak dan in a hong ngaihsun ing, na nasepna uh pen thupi mahmah ei khong cih ciang a bel tha kingah peuhmah zel maw. Tua dan om kawikawi. Hih teng lian a bang tua na cih bang tua khat ci ni maw. A dang khong en le a mate ah ci ni maw, gentehna in a, a lung kiacip ta. Ai zong mah dai. Tua teng a bang nang a ding in a, ding a tua nong gen pak khat ci ni maw. A dang khong en le hi, mah le. Na nasepna ah, a gah hoih na gah maw. Lungkimsak maw le. Nang zong na kipakna ci ni maw. Kipakna. Tua khat le tua zong gen ve. Ka khoih khakte ah maw, ka khoih khak ci zan case te ah maw. Aw, nungak khat hi in maw, amah pen. A history khong ka gen tang maw ci. Nungak hi in a, kum, kei tawh kikual, kei khang kum khat a upa zaw maw, hi in maw. Tua pen amah gamdang khong ah zong nasep pai in a, cruise a sem maw. Tua dan hi in a, tua a sepsep ciang a, amah zong kithei pah lo maw. Ahi hang a a nasepna pen lem lo in amah zong a nasepna zong haksa ahih ciang a, a pumpi lam ah zong natna tampi nei maw, gilpi hoih lo cih khong, tua ciang a, overweight cih khong maw. Tua dan khong nei in a, tua dan a hong om in tua ciang mun tuamtuam khong zong ki-ensak zel maw. Ahi hang a, den a i gen dan mah, mainawt kisa lo maw. In hong om kikkik zel cih dan tua ciang a, tua lian ka natna bel thei keng ahi hang a, bangmah la sem thei lo ci maw. Tun amah inn ah hong ciah kik in a, a nu tawh pate kiang a om. In tua dan a, zan ka ihmut ding ciang la ka ihmut lem lo ci maw, ihmut lah suak ahih hanga ihmu kip thei lo. Tua cianga zing thawh ding khong haksa sa maw. Tua ciang in banga le kuamah tawh zong kikhawl lo maw. Lawmte khong tawh zong kikhawl ding. Phone khong lawmte nong hopih ciang zong bang ka heh tha khong suak ci, a hang in a kuamah tawh kizom ut lo maw. Tua cianga mi khong ciakin en tu in a, inn kong khong a tu in a, mi khong ka et cianga, cia na khong a sep uh ciang ka lungsim a hi dan a om zel ci. Hite khong hi bang khong hi, amau na sep ut se ci dan khong ngaihsun maw. Ta neite khong ka ngaihsut cianga bang khong a ta khong nei a le bang ta nei khong a gim huaihuai tawh ci khat dan a ka lungsim a tua dan khong a ong kilo lo ci e maw. Cianga ka na ka et peuhpeuh, kua in na sem le zong e maw, cia amau leitung nuntakna ah, a nuntak ko ciang ci ni ei kua peuh lampi pai bekte khong zong tu hi thiat den lo a lampi khong paipai ci dan a maw, tua dan khong a lungsim a om om ci na. Tua ciang a sam khong zong pul maw amah. In tua khong hi in tua ciang tua bang khong a ong damdawi khong zong a na nei hi, tuak zatui a na nei maw. In ai hang a, a zatui nekna te in zong huh sa lian lo in tua khat khong pai in a tua ciang a kihau maw. Kihau ciang a ama a natna i va tel siampih banah kikep dan ding khong maw. Tua khong kihilh in a tua treatment pen kipia in a, lungdam bang ko tangtang maw, tua tan mun tuamtuam ah ka ki-etsak hang a, hi dan a, kei a zong kitel cianna khat ong om ci in a maw. In a, en hi counseling therapy bang i piak ciang a pen, en amau ahi ding kihilh lo in a, amau kingaihsun kiksak maw. Tua dan a na ngaihsut pen nang a ding a hoih pen hi mah hiam ci khat maw. Tua dan a, en aw tua bang a na om, tua ai vele, tua ai vele kici ngei lo ai ciang a, tua in a kei zong tampi kitel cianna ong pia ka ngaihsut dante khong zong ci in a maw. In tua zong thang ngah ci ni ei, a dangte pen a hoih lo i cihna hi lo, a mai lam a na painate pen a hiang a ama kisap lian na mu kha lo ai ciang a, tua khong i tuak khak ciang maw. Tuate pen thang pia in lungdam zong lungdam huai amah, ei a ding a zong tua dan a i huh theih pen maw. Thang ngah huai peuhmah. Okay. Lungdam ei, zang dam ei. Na. Bang ci le. Sau lo. I lungsim tawh kisai pen a tua ding mah tua ciang a, a manphatna zong maw. Ei thei kol hi na. Tua ciang a diak in a hi lungsim tawh kisai bang i, nang i sep taktak major sawk ve maw. Lungsim cidamna zong major tampi om e. Tua lam naupangte, a kemna kipan mare, naupangte, a lungsim na lawm kingaite, a kipan mare. Family, innkuan, a zong a tuamtuam om ding ci ni. Tua teng ah nang i lak deuh sawk ve maw, nang i lak deuh major pen bang koi tam? Ko major, ko clinical psychology i cih ciang pen bel a population a mihing dan a kiciangtan lo zaw in a maw. I gentehna hi psychology nuai ah pen counseling, counselor zong om maw. Tua ciang clinical psychology zong om, tua ciang psychotherapist i cih khong a tuamtuam dan a om in a. I concentration pen a tua a degree in a ong paipih lian lo ci ni ei. Ahi hang a ei interest area, ei i lunglutna a population a kisem zaw maw. Cih dan hi na clinical i cih lian ciang a bel, a thuk zaw a hi i lungsim lam natnate pen amau i a symptoms khong, amau i a omdante khong maw, kinaksin zaw ci ni, kinaksin zaw, tua ciang a assessment i amau i sitna ci ni maw, tuate khong zong kihih thei maw, tua ciang a i therapy kipia thei, psychotherapy ci maw, tuate pen hun sawtpi hi, tu hi lungsim natna i cih ciang a tu hun a a ngah lian hi lo maw. In a, kei ka degree in a ong paipih bel hi lo. Ahi hang a kei ka lunglut bel, kei bel naupang lam sang picing lam ah na nak sep zaw. Ahi hang a naupang ah pen treatment hi lo in a, naupang ah pen i naupang i kephuai ahi zia maw. Tuate khong i awareness hi bel, tua bel kisam sa peuhmah maw. Ahi hang a, a treatment lian a ong pai ciang kei bel i picingte tawh na sep, na nak sep zaw. Okay. Tua le deng a na cih na hi lungsim tawh kisai pen a kim pian sawk ve maw deng a ci, ko therapy bang hi le a kum a bang sawt ci leng maw, kha guk a tawm pen ci leng na. Tua ci leng. Hi nasepna tungtawn a le, ei mite sungah hi lungsim cidamna tawh kisai bang ding a ci na, Kei i mimal muhna ci ni maw. Malaysia khawng ahi zongin ah ei mite sungah bang lungsim cidam lo zong kitam ta ci ni. Gentehna nusiate bang a poster en leng lungsim cidam lo, lungsim dam lo ahih man nusia hi. Ci bang tam ta in ah, ei puak van cinema lungsim a puakte pen kipua zo nawn lo cia mu maw kei bang. In tua ciang a, pawlkhat in ah a cih pen tun ciangin ci maw. Na lungsim na beisak sawm ciangin ah na nu le na pa ngaihsun in. Ahih kei leh na siate ahi zongin ah Pasian thu ngaihsun in ci. Kei mimal muhna bang hoih mahmah e tua pen. Ahi hang a tuate ngaihsun thei lai leh maw. Amah le amah zong nuntak bei ding a ngaihsun nawn lo hi. Tua teng khempeuh leitungah amah man nei nawn vet lo ciang ngaihsut ciangah amah a si a ciang maw. A kei hong nusia ci ni. Leitung ut nawn lo cia ciangah tua dinmunte a bang pen kei bang kisam sa maw, kisam a om. Tua ciangah ei mi sung lian a bang nang i mimal muhna bang hi leh hih mental health tawh kisai pen bangzah bang kisam na sa tua khat nong om sa thei ta maw. I kisappih pen hi ei sung, Zomi sung bek zong hi lo, leitung bup ah zong maw, a kuapeuh in ah i kisap, tu hun a pen i kisap phat mahmah maw, i gen ciangin hih kisam i cih ciang a, i lungsim pen a ngei bang nawn lo ahih kei leh ei pen a mi bang lo i kicihna hi lo maw. Ahi hang a, a siahuai lua i tun ma a kikep ding pen kuapeuh in ah i kisap khit maw, mi teng in ah i kisap ci ni ei. I pumpi cidamna ding a zong tun i pumpi thahat nading khawng maw, exercise khawng i lak ci dan khawng. Tua ciangin ah an hoih, an pha i nek cih khawng maw, tui a hun, tui i pumpi in ah a kisap zah i dawn cihte khawng tua pen i dam loh man hi lo maw, ei lam ah i dam lo hi lo, ahi hang a a kikem hi ve maw le. Tua dan deuh a hih lungsim cidamna i cih ciang a zong tua dan a, a siahuai i tun ma a i kikep ding pen mi teng in ah maw, kuamah peuh in ah i kisap hi cih pen hi leh tua ciang a a na dam lo phadiakte, a na thuklut phadiakte pen bang, tuate bang kikep teitei kisam maw. I cih ciangin ah khat veivei ciang a en hi lungsim lam hi lel hi cih dan a ngaihsun in ah, amah tawm a a dam thei ding khat ta ngaihsutna om maw. Nang ut peuh lecin, ahih kei leh nang sawm peuh lecin, nang lam panin ah sawmna om peuh leh bang hang tua na ngaihsutna peuh laih thei lo cih khawng maw. Bang hang tua nang ut lecin bang hang hiah pan a pusuak thei lo cih khawng maw. Na thanemna pan ci ni ei. Na lunggimna pan nang bang hang pusuak thei lo cih khawng maw. Tua nang lunggimna hi ven. Lawmte thawng tawh kikhawl lecin, ahih kei leh na dang khawng khat ngaihsun kei lecin tua leh a pha hi lel lo maw cih khawng maw, tua dan khawng tam ahih ciang a, tua in ah a na thuklut zawte ci ni ei maw, amau a natna pen a na thuk mahmahte huh khol lo. Tua ciang a thungetna pen bel manpha peuhmah maw. A hang in ah amau zong khamuanna zong pia thei mah ei maw. Amau a ding in ah lungnopna zong pia maw. Tua ciangin ah Pasian tawh kizopna hoih neih cih khawng tuate pen a hoih mahmah. Ahi kawmkal ah tua bek in ah a damsak theih loh hun zong om, a damsak theih hun zong om maw. Tua in ah i natna a thukna tawh kituak a tua pen i khen phat, i khen siam kisam maw. In ah tua ciang a hi thungetna cih khawng, tua ciang innkuante i a panpihna cihte khawng tua tawh a pha thei ding zong ki-om maw. Gentehna ding in ah tun gilna bang gen leng, na khat kin i khial in ah i gilna maw. Tua i gil hong nat ciang a zatui lua lo a tui, tampara tui khawng i dawn leh zong pha thei om maw le. Tua lo a zatui hi, siavuante na bawl, ahi hang a en zong hi a, zatui sai khawng a i lak pakpak thei i nek ciang a i dampih zong om. Tua ciang ahih kei leh tun i gilpi bang tua sang a na thuk zaw maw, a natna pen. Cancer bang hi leh, tua hi a zatui sai a i ngah pakte tawh kidam thei lo ding, ne ne leng zong maw, hong dawn bel hong dawn mai thei, ahi hang a dam lo ding e, tua dan deuh khat a a kikep dan pen kibang lo maw. Ahih ciang a tua zong hi lungsim lam natna a zong tua dan a i kikep dan pen kibang kim lo maw, i kisap zong kibang kim lo. In ah a thuk zaw om, a thuk lo zaw deuh om. Tua ciang a ei mahmah zong i pumpi a cidam dan zong kikim lo ahih ciang a, tua khat pen i kitelpih siam kisam, kimuhpih theih kisam maw. Ok. Tua na cin a, ei mi sung bang hi leh, bang a le, khangnote khawng zong maw, amau i nupi papite zong kigen thei lo maw. Pasal tawh lem lo, ahih kei leh a zi tawh lem lo, a kipan ahi hang a, A lungsim uh tua pen, a lungsim uh na a kikhen hi lo maw, lungsim na cite bang bel. Aw, hi mental health khong a pai lo ciang khangnote bang i lungsim ei le ei bei thei le zong pen. Tuate pen a kisam ci ni. Bang ci le, tun tun teng a na ci e, pawlkhat na lungsim hi lele. Ci e, mau sem zaw cia maw. Lungsim hi lele kikhel nuam peuh, lungsim hi lele kikhel zeuh thei e. Ui thei kham thei khong zong ci e. Lungsim hi lele, na lungsim uh khel zeuh lo zin ci. Ai nga amau a gente ding ol mahmah hi ta phial le. Hi a lungsim na pai kei le a hi a zongsang khinsa khat a ding pen a hu a panpih mang kul e. Ai ciang a i piang a ciang na lungsim puah dan ding te a kipan mele a ngaihsak zo a ding kipan mele. Tua dan pen tampi tak kei bang kisam sang bang ci le. Lungsim pen nuntakna nak ai cia maw. Nak hi na i nak pen khatvei ciang a, deng a, a ci i sem, a sem zo teng le i thua thei teng in pen ol ta ngaihsut hang a, deng a, a diak a introvert te bang ci ni, deng a gen kampau khol lo cia aw. Introvert te bang hi le, amau bang hi le, a haksatna na le amau zong, mi zong na thei lo kha thei ding. Tua khawng te bang bel, kei zong a tamzaw ei mi sung a bang tun, gam khangto a kipai ta i cia maw, kei bang kisam sang hi tungtawn a. Ina, tua le i, a thu ina hi lungsim tawh kisai bang hi le, ei mi khawng hi le, na hih ngei a om hia, na hihpih ngei? He, om mai. Om mai, ei mi zong maw. Kua camp ah, refugee camp ah, ka sep lai zong om kha maw, ei mite khawng zong om. Aw, hi India maw, refugee camp ah na hih lai. Ok. Tua le tua nasep a sem sawm maw, hi kei le tun nang in nasepna tawm nong gen thei ta maw, tu laitak a nang in nasep maw? Tua na company lui a sem maw, hi kei le koi dan in? Tu lian a bel ka sepna lui pen a sem nawn lo maw, Doctor Without Borders kici na, tua ah refugee hi galtai te kepna ah maw, tua a sem in tun bel sem nawn lo, tun private a kei a pai. Tu kum tawp lam pan, a lai hol khong pan hi ven, sem nawn lo. Ina kei a private a pai maw, private a i cih ciang a, i mi company, NGO nuai hi nawn lo maw, kei a, tua ma, he, he, tua ma pai. Ina a hang kipan tungtung lai, a kipan pan lai. Ina kisam sang kei bang maw, a ciang a hi mental health lam tawh kisai bang pen gam khangto tektek hi leh, a kisam tektek hi na, tua pen. Tua ciang a, kei mimal muhna bang hi leh, ei ong ente zong mah dai, na. I kisap lam zong kithei lo te i ciang maw. Kei mimal muhna maw, tua i ciang a hi mental health tawh kisai pen, nang i, ei mi sungah ding a ci bel gen kisam sakna bel gen khin ta ci ni. Ina tun gentehna ina, a lungkham khat ina a suah khin a ni mun om lo e. A mel thei te ci la, muang lo. Gen suak thei maw. Khat vei ciang a, sia te muang lo na, sia te khiang gen ina. A yang sia pa ina, pulpit tung pan a gentehna khong na zang ziau thei. A ciang a, a mai gen pen ding a ci, a mai a sung tong a, a gen khat pen. A man, a gen khia hiang a, a dam le gen khia hiang a, tua ding a ci, ong na suak kik a ci mun khat bang, na suak kik a ci, kin na zalai ciang a. Ina hi mental health tawh kisai nang i sepna, ei mi sung om ta ci leng, tun private ci ni maw, nang le nang ai ciang a. Ei mi sung a bang, ong zom nuam hi leh, bang khong pan gentehna hi, Aizawl bang om lo cia maw. Hi gamdang khong a, bang a le, gamdang Malaysia khong, US khong ai zong ina a tuamtuam pan a ong zom nuam le zong kingah ve maw? He, he, kingah. Video ai hang a, ya, ci, khat le khat maw, a maitang a hi kei le pen, amau zong themkhat, hi vanzatte maw, a siam, a zang thei deuh kisam, video call khong, tua ciang a, na kikhak ngai khong zong om ai ciang a, tua dan a, a maitang a kimu pen bel, tua pen bel, hoih pen maw. Hoih pen pen. Ha, hoih pen pen. A hang tua a lem kei leh zong, online pan bel video call a kihih thei, phone call bel ken deih lo maw, kei lam pan hoih sa lo in. Ahi a bel a tua midang in zong bel hih veve maw, chat khong, tua ciang a voice call khong. Kei bel mail mah kimu leng hoih sa kei ciang a, khat le khat tia maitang kimu a hih theih kei le video call bek hi leh cih pen. Ha, kei deih dan. Tua tawh kisai in ah, bang ci ni a, kizopna hi leh, WhatsApp khawng pan ngah lo den maw? He, he, WhatsApp video call, ha. Ok. Tua khawng a, i video ente khawng zong mene kisam khawng om le zong. Cini na, i kisak hun ah, i ho thei ding na, bang cini na le. Sianu kiang wuna ngen ni na maw. Len Ning kiang a wuna ngen ni na, bang a le i, amah i number khawng ai zong maw, amah i number khawng ai zong a tua te zong pen. Koi la video so koi la lem tam. Ha, lem, lem le lem. Ka, ka. Tua ciang ina kisam om le zong mare. I bang a le, ko i Viva i podcast panin zong mare, tua dan ina ong hopih leu cin zong. Ina kisam mahmah cini, pawlkhat a kisam taktak teng zong a zom ni ding uh thei lo thei ciang maw. Tua ciang ina i mi sung ai dan a mare, i ei pau ngiat tawh. Lungsim cidamna kam kop thei ding a maw. No, ai a, a cia ka u Lian Hnin te bang ngom thei uh pen, kei bang mipi tang le ko Viva in zong maw. Lungdam mahmah bang ci le. Kei bang kisam sa lua e. Khat vei ciang a, kei bang khat veivei pen mipi mai khua thu kigen thei cin. Ei mahmah zong maw khat vei ciang a, mi khong thai piak piak hang e. Mihing mai ciang maw, perfect om lo e. Mi thai piak hang e zong i lungneu thei maw. Tua khong ciang a bang pen mi kim i gen ding zong lem tuan lo. Tua ciang a i haksatna khong pen mi kim gen, mi kim kiang a gen zaizai ni lem lo ciang a. Tua dan ciang a pen i thu i lang kepsak thei ding le ong damsak thei ding maw, i lungsim pen limtak a ong lamlak thei ding le ong hopih thei ding pen, kei bang kisam sa, kisam sa lua cini. Ina, tua tungtawn ina cini, mailam ah nang i nasep sawm maw, bang cina nasep toh sawm maw, tun bang ding a na ci dan hi le, nidang a nasepna maw, i a khem a nasepna te pan khawl ta, tu laitak bang hi le, mimal a sem ina, tua le, next a maw, mailam ah nang bang cina na kalsuan ding maw, tua ciang ina, ei mi sung ai zong ina, nang i mimal a paito sawk ding maw, ai kei le platform bang ci ding a kipan e, nang i mi tawh kizopna ding cini. Khat vei ciang a, ei, en a thu thei ina, a kisam zong om. Tua teng e kiling thei lo i ciang maw. Tua teng e ling na ding bang hi le, no, mailam ah nang i gelna bang hi le, koi dan ina kalsuan ding ci zong hong sawn thei lai cin. Oh. Ai ve, den tua kong dawn mah maw. Den a nong gen, i lunggimna, i thanemnate zong i genkhiat nading kisam cih pen a maw. Tua pen a, khat vei ciang ei sungah bang maw, ei mi sungah i counseling khong a pai zong tampi na om khin ta maw. Ina i muhdan khat om ta, in tua ei gen hi i psychologist te tawh kiangah i va pai cih pen ong tuam mahmah maw. I cih ciangah tua i thugente pen, bang hiam hi counseling ah maw, therapy khong ah i a kibulphuh pen cih leh i confidentiality pen a khatna maw, confidentiality cih, i cih ciangah, i na thugen peuhpeuh nangah bang gen le cin zong koi ah ong kigenkhiatsak lo ding na, nang hihna maw, ong kigenkhia lo ding, tua ciangah i non-judgmental ci maw, non-judgmental ci ciangah ei, i hi, i counseling khong i lawmte tawh i kihau khong ciangah maw, i lawmte kiang khong i gen ciangah amau i a muhdan pana, amau i sandan pana, amau thu ong gen maw. I haksatna pen ong muhpih dan uh pen amau muhdan pana ong etsak ahi ve le maw. Ina hi counseling cih therapy khong ciangah pen, a tua dan hi lo, nang muhna lianlian pana ong etsak ding maw, non-judgmental, judgment ong kipia lo ding. Aw tua dan khong a na muh, nang bangci dan a hi dan khong a mu thei mawk na cih bang maw, nang ahi ci pipi bangci dan a, hi ci dan khong a om thei cihte om lo ding cihna maw. I tua ciangah, i kizopna pen, eite, counselor te hi zong ina, a therapist te tawh a kizopna pen a masa pen ong hi ding maw. A dangte kikoih khep ding cihna. I relationship kizopna tuamtuam om thei maw. Tuate sanga hi i kikal kizopna, i kizopna i cih cianga professional ong hi ding maw. Ca a kingai kizopna hi lo. Tua pen ong thupi mahmah ding ina tua a kidangdanna khat maw. I tua cianga i thu pen i ong kihilh lo ding, advice ong kipia lo ding, ong kingaihkhiatsak ding maw. Tua pana nang na hih ding dan, ahi kei le nang na hih ut, na malak utte pen nangmah in ah gen ding maw. I lawmte tawh i kihau ciang ahi zongin ah, ei sangah a thei zawte khawng maw, ei sangah a pil zawte hi kei leh i siate khawng, i nu le pate khawng tawh i kihau ciang, i haksatna khawng i gen ciangah zong amau ei hih ding hong gen e maw. Amau i hoihsak ciang khat hong hilh ci ni, ei a dingah hoih bel hi maw, ei a dingin ah zong i kisap. Ahi hangah hi counseling khawng i pai ciangah pen, counselor te in ah nang a ding hong gelsak lo ding, nang na kingap ciang nang banga na hih ding ci pen nang ngaihsun ding ci dan maw. Tua dan hi in ah kilamdang mahmah ci pen hong gen nuam ing. Hangin ah counseling khawng i muh dan khat hong sa i ciangah maw, tua pen kibang lo, kilamdang peuhmah hi ci hong gen nuam ing. Tua dan ahi kei leh pen, tua hang mah hi a siamte maw, a siamte, a sinte kiang hi psychologist khawng, counselor te khawng kiang mah a pai ding hi ci maw. Tua pen a thupitna hi pah hi. Okay. Tua leh hi tawh kisai bang hi leh, ci ni in ah kikepsak ding in ah tua ciangah ei mite ahi zongin ah, a kuamah peuh ci ni, i lungbuai khat leh i ngaihsut khat ah pen, license a nei hiam, ci kitam mah, certificate ahi zong mah hi tawh kisai pen, tua lam tawh kisai leh nang kep khawng ahi zong. Kei master i zawh ciangah pen bel hi, counseling bel a kipia thei khin maw, i master's degree tawh a kipia thei, psychology a zo i hih nak leh psychologist kihi maw, psychologist hi khin ta master a man ciang. Tua khit ciangah en i therapy i sin i paipih ut pen, tua pen bel a certificate a tuam a kila thei kik in ah, tua pen kei a pen bel CBT maw, cognitive behavioral therapy kici in ah, tua ciang REBT, rational emotive behavioral therapy maw, tuate a nih a certificate nei maw, ka master hi la a banah. A banah, sep theih nading maw. He, certificate. Tua dan a ko, ka sep uh zong kibang lo maw, ka sep uh kibang lo ko ci ciangah, ka practice uh a therapy style pen, i kep dan zia pen kibang lo. In tuate a practice ding a pen, he, certified maw. Tua ciang tua tengah i gen ven zong kha, i gen kizom in ah, i bang ka theih nop khat ah bang in ci leh, ding a ci mi kiang gensak lo ding hi ta maw. In ah, a tamzaw in pen a haksatna khawng un leh amau i lungkhamna leh, amau i puakvan kikte pen mi tungah gen ngam lo uh pen na kigen sawnsawn leh, ca kipan kimuang lo ci ni. Muang lo na maw i ca hi pen bang a muanhuai zia khat ang gen lai ve. Nasepna maw hi, therapy ai kizong hi, no i counseling tawh kisai. A muanhuai zia cih pen i sin tung hi, a sin i cih ciangah hi counseling therapy a sin i cih ciangah, a kikep dan a tuamtuam om maw. Hi dan a kem ding, hi dan natna symptoms bang a nei hi leh hi dan lama paipih ding cih i sin ahi kawmkawm in ah ka nak sin penpen uh bang hiam i cih leh tua confidentiality maintain i cihte maw. Tuate hi basic counseling kici in ah, tua ciangah ei mihing i muh dan khong mahmah zong tuate khong i koih hoih theih nading cih khong kisinsak masa maw. Tua a siamna tuamtuam teng i sin ma ci ni ei, mi pau ngaihkhiat ding ahi zia, active listening i cihte khong maw. Tuate khong kisinsak in ah, tua ciangah tua confidentiality maintain ding i cih pen tua bang hi kei le ung pen, ka na hih uh pen professional hi lo pah lian cih dan maw. Tua ciangah dena non judgmental i cihte, amau ah mawh paihsakna piak cih khong tuate pen kizat loh ding, tuate i hih loh nadingah zong mihing mah i ciangah ei zong maw. Tua hi mana hi i psychology khong i sin ciangah zong ei zong therapy mah kipai maw, ei zong haksatna tuamtuam i lungsim tawngah ci ni ei, min na khat ong gen leh kammal khat kammal nih ong gen leh ei ong sukha zong na om thei maw. Tua banah amau i a tuahkhak thu pen ei tuahkhak thu dana na et theih khong zong na om lua maw. Amau tuahkhak thu hi napi inah kei tuahkhak dana ka lak ciangah ken kei haksatna dana la ta ei. Tua inah ka haksatna dana ka lak ciangah amau haksatna pen kei a dana ka lak ciangah ken kei a ding dana solve sawm maw, paipih sawm thei ka hih ciangah tua khong a kikep ding zia cih khong kisin maw. Inah tua khong zong a kibat lohna hi pah in ciangah en hih counseling khong therapy khong i piak theih nadingah zong en zong i sin sungah zong Naikal hizah amau therapy pai ding cih khong om maw. Ei mahmah zong hiah i puak gik khong i sunga i muhdan man lo, man lo ci leng mihing in a muhdan kinei khin tuate khong, i puak gik vante khong hi zongin a i naupan lai in a tuahkhak thu ahi kei leh i nisim nuntakna in a tuahkhak thute khong tuate khong zong i ong kigensak. Tua in ah hi, mi i huh cianga ong sukbuai loh nading, buaisak loh nadinga tuate khong kigensak maw. In tua i cianga mi kianga genkhiat ding ci pen bel hi a sin taktak, a hih taktak te a dinga bel om lo, a khuan om lo, ci ni om lo ngiat ci. Thukhun ngiat khong a zong om ia. He, he. Thukhun a. Gentehna, khat i gentehna ken bang gen ning ci mai aw. Lenin khe tua dan, tua dan, tua dan gen ding ina tua ka gen pen, kong gen pen. Nang bang mi kiang na gen kikhat ing ci aw. Tua bang hi leh, gentehna adjustment ci khong, adjust na ci khong hi, thukhun tua kituak a. Tua pen hi counseling i pai khong cianga pen amau agreement ong bawlpih ding ina maw, agreement i consent form kici agreement om in tua pen ah ong kisign sak ding maw, nang zong sign ding, ko zong sign ding. Tua cianga nang i confidentiality a ki-breach na tua ong kigenkhiatna khong om leh zong maw, tua a zong tua agreement pan i banga nang zong i a tua a counselor te hi kei leh therapist te zong i gen kik thei. Request ong ki request kik thei, zong kigen kik thei. In ahi hang tua a pen a veve cianga hi dana ei zong banga i mi kiang khong a thugenna khong i neih ciang maw, tua khong cianga pen amau a kitheih nading a case presentation pen ong dam ta, case presentation ci cianga amau min kigen lo, amau koi a teng ci kigen lo, amau hi tua a gen pen hi mi hi ci theih nading khat i gen kei leh tua pen bel a i khamawh lo. Tua dan natna nei ina, tua bang hi ina, hi dan ong gen ina, natna pen hi dan na hi ina, hi dan a kikem i ci cianga ama tungtang a kigen ahi hanga amah pen aw tua nu ahi ve, tua pa ahi ve cih theih nading om lo ahi cianga tua pen bel i confidentiality breach na hi lo maw. Ahi hanga tua khong a zong i gen ding leh pen amau lemsakna khong i lak bel hoih pen thei cih dana tua dana kikepna zong om lo. Ok. Ok. Tua leh muanhuai mahmah e. A muanhuai zia pen, tun i nang bang kei kianga ong pai hi lecin ka client kici maw, tua dana ong pai bang hi lecin, nang khuasung khongah kimu kha leng, nang ong hopih ni hi kei leh ken ong hopih sese lo ding, tua dana aw amau kimel thei, kei min psychologist ka hi ong thei cianga ken ong hopih leng aw amau kianga pai ei ve maw ci khong zong na hi thei maw. Tua dana biakinn khong ahi leh zong tua dana mun tua mah nang nong mel thei bawl kei leh ken ong mel thei bawl sese lo ding. Tua zah lianga kikem, he. Amau nuam na sa, nuam maw na sa thei maw. Aman ong mel thei pen min hi dana ong mu kha leh ci khong lau zong hi thei maw. A diaka khangnote khong bang, ahi kei nu le pa theihpih lo, ahi kei le kuaman thei kei le ci bang maw, midang in ang theihpih kei le ciang pai te bang tua dana kimel thei bawl lo hi ziau. Tua leh kei zong muang ngei tua bang. Bang ci leh i tuhun diakdiak bang cianga nu le pa kiang zong a gen ngam lo tampi om ding e. Khangnote bang kikhangto semsem ai cianga. Tua teng bang hi leh, tampi takin zong kisam in uh in maw, i pen kisam mahmah in a zot nading uh a thei lo zong tam ding maw. Ena tua pen tua leh dinga, ka second question pen ena, mailam ah nang i sep to ding dan maw, next ah, bang a leh, bang ci dan platform pan ai zong mah leh bang ci dan sem to ding, tua khat nang i bang ci ding a, na mailam kalsuan zia sawm na plan maw, bang ci khong. Tena i gen khit tia tun, mimal a private a pai ta ci pen maw. Tua a, i Iris Foundation din laitak maw, tun bel Iris Foundation. Full stretch a pai bel hi nai lo ta. A kihuiva dana hoih deuh a pai hi nai lo. A kipan nau nge ka piang sawm hi pan zong piang khia taktak nai lo. Pai lai sawm. Pai lai. A kipai lai. A pai pen a nun zong thei ta maw. Thei ta. In tua pen ong piang khia pah ding. Ina lam en ni na tua khat pan ki-connect thei maw. Tua cianga mailam hun a hi pen ina i banga i sep ut ci cianga, a phadiak a ei mi sunga i lungsim cidamna tawh kisai maw. I na sem ding, i Tun i gam bang buai maw, Manipur lam hi leh, Myanmar lam hi leh, Kawlgam hi leh, ei mite zong buaina tuak tampi om ahih ciangin tuate sungah bang, sep theih pen kilunggulh pen maw, amah a i nasepna sa zong tua ahih ciangin tua zong main focus. Tua pen bel tu hun ahih ciangin tu hun a ding maw. Tua lo ah pen, training dan khong, tua ciangin workshop awareness khong maw. Tua dan i piak, ei mi sungah piak ding, tua pen lunggulh mahmah khat hi in, numeite lakah ci bang maw, population dan ah zong, tua dan tua ciang, a tuam a, a mipi zeizai hi lo, a tuam a kisam tuamte, tua dan, group session neihpih ci bang maw, mimal khat le khat kihauna banah, i tuahkhak kibangte, a group dan ah zong group counseling kici tua zong kipia thei maw, gentehna ding ah, innkuanpihte a si bang maw, tuate bang, a group dan a, a na tuahkhak, a tuahkhak uh kibangte ci mi ei. Tua dan amau bek a khat le khat tia, hi cia kihau a ut lo zong om thei ciang a, tuate a zong group counseling khong zong hih nuam. Tua ciang i khat le khat kihau pen maw, individual counseling consultation pen bel tua zong ei pau mah tawh i hih theih pen kilunggulh. Ei pau tawh a hih theih zong mi tawm maw, tua ciang a om ten zong a na hih khak leh ci a maw, tua a kisapna zong kimu ahih ciang a, tua pen a sem thei ning ci. Mipi veina sawk ve maw, mipi kivei ciang a. Hih teng a bang kei bang, thupi ka sak a, kikhangto tektek ahih ciang a. I khangto ciang a pen, tun Singapore bang thupi ka sak e. Khangto mahmah in e, khangto kawmkawm uh a pen. Bang hiam cih leh, kimawlna cih khawng a kipan, cidamna kipan mah leh, a tuamtuam pen amau zui lai e. Bang a leh khantohna pen hih, hauhna bek tawh khangto lo e. Ena. Hih lamah cidamna, hih lamah lungsim cidamna tawh paito khawm e. Tun ei bang hi leh zong khangto ding hi ta ahih ciang a pen. Hih zong pen, tua ciang a a diak a bang ei Zogam pan a, ei na khat gawp lo hang a. I omna, Malaysia i zong Singapore le US khawng a khangto gam a tung ta ahih ciang a. Tua teng a pen, mi tawh i ki-et ciang a pen, kitehkak thapai thei bang. Stress tam semsem, ina tua ciang a, bang a leh lunggimna om semsem ahih ciang tua khawng pen, ki-awlmawh lo kha thei e. Ahih ciang tua teng bang kisam semsem ning maw. Kisam semsem tua ciang a, thupi ka sak a, ei pau ngiat ta ua khat vei ciang a, thu khat peuhpeuh pen, bata pian, ahih kei leh, pau let, pau let bang hi leh, kitel napi in a, a hiang a, lem pha lo maw. Tua ciang a ding a, hoih ka sak mahmah pen, no i a, next a, na plan, nang i na plan a, na gen khat pen group session e maw. Group session khawng a kibang thupi sa maw. Bang hiam cih leh i, Tun, a gen mai ni cin hi, a gen bang hi leng. Kei bang ka lawmte khawng hi leh, lawmte zong in a mel theih ciang ka muh pawlkhat bang hi leh, single mom om e. Amau pua zo lo e. Mi lak a nopsa lo. Ai, amau teng keu le zong nopsa. Tua ciang a kei khiang bang kei bang hi leh, ka sanggamte pen numei hi ve ciang maw. Unau hi leh ko mi li in a, kei bek pasal in a. Numeite kithuah thei a kei zong. Tua ciang amau bang lawmte bang in a, amau hong gen thei uh e. In a, en keu bang a leh, en zong mi kiang kigen lo cin. Tua ciang amau suakta ta hong gen in a, tua pen a tawldam mahmah e. Bang ciang amau pen a gen lo kisuang mahmah e. Nopsa lo, mi lak ah. A hiang a, mi, leitung a mi dan mi tung tampi tak om maw. Hih teng pan in a, tuan na nuntakna pan in a, nang i control theih leh control theih lo hi. Midangte pen nang control thei lo. Nang le nang ki control thei na ciang a nang le nang kipuah zaw ding. Midang pen puah sawm lo zaw ding cia kipan maw. I ngaihsak a i gen pen ka cin na group pen hoih sa lo e. Tua group session zong maw. Ciang a ding a individual zong pen amau i hong gen ngam lo zong, bale mipi theih ding a uh lo zong om ding. Tua ciang a awareness mipi theih ding zong maw. Na. Kisap vive hi ei mi sungah, in ko, Mali khong nong pai ciang zong. Viva Community Development Center zong, hun nong piak uh a maw. Ei mipite kaikhawm a i gel ding zong kei bang thupi sang tua ciang. Zogam khong zong maw mai lam a khon hoih hen lai le bang. Tampi tak bel. Tua Irish na re. Bang a le spelling pen bang ai tam. Tua le mai a i plan cin i maw, i plan ding a, i platform pen bang hi le, i Irish Foundation maw. Tua bang hi le, mipi thei ding in a spelling bang hi le, bang dai tam maw. I ka ci ciang, Zomite kiang na sem i ciang maw. A bang i a ci, kei bang ka min pen Grace ai maw. Ka ko, Kawl a bang. Pawl pen ngeihsian hong ci zang a. Ngeihsian ci ko. Ngeihsian ci ko mai ciang a ka gen na ba. Mipi in hong theihna ding maw. Tua pen. Tua khat hong gen le cin. Iris cih pen pak zong hi maw. Ina a pak pana zong ka ngaihsut khiat uh. Tua cianga hi a mal mahmah IRIS ci maw. Ina, instill resilience, no, inspire resilience, instill shalom maw. Tua a mal pen a veka. Lungnopna sok ve. Aia. Resilience ci cianga thuak zawhna. Thuak zawhna. Tua pen inspire maw, mihing pen a thuak zo dinga, cih khat tua ciang instill shalom maw. Ok. Min na phuah zawh sa bia. Tukum pan. Tukum pan maw. Ok, ok. Bang hang? Lunglut lua e, bang ci le, kei zong tun ka, kei a bang hi le, Huiva ci ni, Huiva bang hi le. Kei bang hi le, Zo min deih ngiat e. Zo min deih ngiat kei ciang a Huiva ngaihsun sun e. Huiva pen bang, ka min ding in a, community min ding bang ka hi tam ci ngaihsun sun. Kei la khamtung ut e. Khamtung om hi le ni ut ka ciang a. Vasa min te ngaihsun sun e. Vasa min lo pen la, min hoih om khol lo e, Zo min sunga. Ina, Huiva ci, Huiva pen kam sung pek a om ci na ma. Tua na ma, kipan. Kei zong ka ngaihsut tawm ci ni maw. Tukum a ka ngaihsut tawm ai ciang. Pawlkhat pen lo ciang a, amau i, a business ding khong pen e. I, ka tan nga lai pek a ci khong pen maw. Ka pawl nga lai a, pawl 10 lai a, ci mai ciang a. Na tukum pan a, a thak sitset sok va maw. Ok. Tua le bang hun ciang a suak tam? Thungetna tawh pang lai ci nei tua bel maw. Ok, tukum bel um maw. Tukum bel a sawt lo a. A page khong maw. A page khong. Kipan a kipan pan sa hi na. Kipan pan sep zong kipan. A hang a hi a page dan le amah a registration cihte khong kihih lo ahih ciang a tua dan a official tak a paipih lo. Ok, ok. In a hang kei sep pete pen tua Iris i a sep dan hi, hong hi pah maw. Ok. Lungdam a ngei le ina. Tua le hi, tuni kihona zong hong cing toto ta ci ni. Ina. Hun zong hong pai to ta. Na hun tampi hong laksak ta. Tua ciang a mailam ah zong zom to ni na. Tua ei bat tantan tua ta kikum hi ni na. Mipihte tungah hi video hong ente tungah ci ni maw. Tuate tungah le mailam ah zong a en dingte a ding maw. Nang i na theihsak nop ahi zong maw hi mental health tawh kisai hi, psychology tawh kisai pen, lungsim cidamna tawh kisai pen nang i deihsak maw. Tua kammal khat le nih hong hopsan seng la tua ciang kei tawmcik hong, ei Zomi pau le hong sai la lai ding ina. Tua ciang ina tuni podcast pen a khau bai leng maw. Lungdam in, a diakin a Huiva community maw, te tungah hi dan a, lungsim cidamna lam hun nong piak uh, lungdam. Tua ciangin a Malaysia zong, a diakin i program khong i neih ciangin a zong maw, vaisai khong i neih ciang, tua zong kithuah khak ding lam en, tha lop. Lam en mahmah ung ei. In, hi lungsim cidamna lam tawh kisai pen a, ei mi sungah pen, natna hi lungsim natna i cih pen natna mah hi cih khat pen i san theihna om le cih pen ken ka deih mahmah hi na, i tua banah i a huh ngai a om ciang maw, ahih kei leh hi dante pen ei i tel lian ahih kei leh zong i a huh theih nading, a huh theite kiang khawngah zong tua bangin a kitawsawn leng maw, in i ei mihingte pen khat le khat a kihuh ding maw, ei bek a haksatna hi zongin, lungdamnate hi zongin ah, i Pasian thu mahmah zong tua dan a kithuakpih ding, lungdam ciang kilungdampih ding, thuak ciang kithuakpih ding, kicihte hi ciang a, tua dingin ah, haksatna tuakte hi zongin ah, lungkhamna maw, tua dan a, amau a na tuahte pen i telsiam kei leh zong tua kithuakpih siam leng, i kampaute kidawm leng maw, tua ciangin ah mi lungsim a na sak ding, ahih kei leh mi a nuntakna uh a buaisak thei ding zah in ah kammalte khong bang kidawm leng. Tua leh ei mahmah zong, hi lungsim cidamna i a gengen maw, hi lungsim cidam ding hi cih i gen sangin ah tuate, i kampau panin ah, i gamtat panin ah tua a hih hih suak ding. I ciang a tua pen kivaikhak nuam. In tua ciang a haksatna a neite in ah maw, i hi lam haksatna nei, hih leitung khantohna tawh kituak in ah, tu hun in ah, hi dan ei bek a nei hi lo maw, a nei tam peuhmah ta, ahih ciang a zum lak lo ding, i neih leh zong, i kikep leh kidam thei maw, natna dangte zah a, i kikepna pen ei kisap dan in i lak nak leh kidam thei lua hi maw, en i va thuakte ta ding cihna hi tuan lo, tua hi man a kikepna te khong zong, i ngai poimawh leng tuate thupisak leng. Cih tua ciangin ah, innkuan sung khawng ah zong maw, hi dan, innkuan ahi zongin ah, ei pawlpi sung ahi zongin ah, ei sung mahmah ah hi dan te khong zong, ei tam gen thei leng cih khong maw. I theih loh hang zong na hi thei khat veivei ciang a, i theih khit leh lah, tua pen, a huh theite kiang khong ah paipih siam. Tua ciang i theih kei leh zong, tua dan lam a theite na zong pan la leng maw, kei pan a ci ni ei, Huiva hi zongin ah, kei hi zongin ah, tua dan in ah pan la thei leng, i dam nading pen i deih pen ahih ciang a, hi dan haksatna na neih leh zong amau a nuntakna khong a na nak liang loh ding, amau bekbek khong a na thuak khak loh ding maw, tua ciangin ah, i depression hi ven maw, tua pen, a hang anxiety cihte khong zong amau nuntakna pen, tampi tak a buaina a na tuak kha thei veve maw. In ah, tua hi ciang a haksatna tuamtuam na om thei, i tel kei leh zong tua pen natna mah hi cih dan khong in ah pom siamsak leng maw, khalam bek, khalam hatlohna ahi kei leh, amau Pasian tawh kizopna hoih lo lua hi inteh cih dan khong in ah maw, i cih sangin ah, kong huh theih nading om hiam cih khong maw, tuate khong i kammal hi zaw leh pen i dam zaw tam cih khat, tua pen ngaihsutna ah koih ciat leng cih hi ei ka gen lo. Ok. Lungdam ei. In ah tua, na khat a gen dan ci ni maw. Kei mimal i muhna zong ci ni. In ah, thupi sa ing aw. Ei pau ngiat tawh tu in ah lungsim natna tampi omte lakah lungsim damlohna maw. I natna hih zong lungsim damlohna pen khat lo ciang i lungkhamna, khat lo i lunggimna, tua khong i tuak ciangin ah natna mah in ah tua in ah ciangin ah hih natna pen zong a damsak thei mede zatui om hi cih zong pen, bang a le om. Natna i ciangin a dam, a zong a dam thei ding ci ni maw. Na khen i ciangin ah tua i manin ah lungsim lam tawh kisai pen hong huh thei ding pen, ya, tua i kihopih mede. I mi sung tampi om kha thei inteh, i lungsim damlohna khawng, i innkuan buaina khawng, tua ciangin ah a diakin ah, tua khangthakte bang hi leh, lawm ngaih khawng a kipan mede. I buai ciangin ah, i lungsim i puak lah ciangin ci ni maw, tua pen hong kepsak dingin a muanhuai mahmah maw. I kipawlna hi, i mi a dingin zong tampi tak, i counseling tawh kisai zongin ah, mental health tawh kisai pen a sem zong tampi om kha mai inteh maw. A hiangin ah ei thei san, ei thei leh kei ka theih bang hi leh tun, Iris Foundation maw tun hong pai ding hi ciang Iris hi na khat bang hi leh platform bang hi leh tua teng lim takin kiho thei ding hi, no a dingin ah hong huh leh, hong panpih nuam maw, hong kepsak ding leh, no tawh kamkup dingin ah, na van gik hong puakpih ding ci ni maw. Tua dingin ah Iris Foundation pen, Iris platform pen om tawntung hi cih zong kizon phapha hangin ah, mailam ah zong hi Iris Foundation pen hong khang to semsem hen la, minam sungah pen lungsim dam lo tampi tak pen tam lo ta e. I nat lam zong kithei lo e ciam a. In ah, tuate bangin ah, hopih a minam pen lungsim lamah a damsak platform te hi, foundation te a suak ngiat nangin ah, Huiva podcast pan zong ko thupha hong pai ung in ah, hun hong piak zong lungdam mahmah ung in ah. Tua ciangin ah tuni kampauna tungtawn ah mede kilawm lo mede kammal hoih lo khawng ka neih uh zong maisak un la, tua ciangin ah hoih, mailam ah tua dan hi zaw deuh leh cia kipan mede advice khawng om leh zong hong zasak un. Bang hang hiam cih leh ko kei, hih Huiva podcast pen ko a bek hi lo a, hih hong ente a kipan mede mimal kim a hi maw, ei Zopau a tel mimal kim a ding ahih ciangin ah, bangci ding hi a, i kipuah toto ding le i mau i puah to ding, i zun to ding hi cih zong pen kizon phapha nuam hangin ah tuni hih video hih ciang nung en sak limlim zong pen, a ente limlim zong pen thupi hong sa ung maw, thupi hong sa ung. Hih teng panin ah hong zahtak ung. Ko i video podcast bawlna mede hih danin ah tha nong piak mede lungdam ung in ah, a hoih sunsun om leh zong hih pen nuntakpih in ah mailam ah limtakin ah ei i lungsim, i pumpi, i khate limtak a lamto khawm community, minam i suang ngiat nadingin zong hih teng panin ah ko hong zam phapha ing ah. I minam in ah lungsim cidam ngiat i suah nang zong ko i pan thupha hong pai ung ei. Hi peuhmah ei. A cidam minam hi ni ei. A cidam minam hi ni ei. A cidam minam hi nang in zong Irish om hi. Tua ciangin ah kisam nam le hong pui va Community Development Center zong mah de. Hong hopih thei uh teh cih tawh tuni podcast hong khawl bawl hi nung ei leh. Lungdam ei. Lungdam mahmah ei. Lungdam mahmah ei. Lungdam ei. Lian lim hun nong piak.